Duniyai yíanor mazé bout mikká bout kessú soler. Fottí duniyar mazé maincé hoi fare eçé ki soler, decánor mazé ki soler. Walakin añárar decór nam dóille hoikká hoi no fare, añárar decór sinna de hoikká no sine. Yían kettú no sine de? Añárar zoriya. Añára nize sinna no dir nizor. Añára nize sinna nize forai giyé goi. Añára nize nizor koumor uore ki ki soler yían hoi no fari. Añára nize decór mazé ki ki asé yían uddá hoi no fari. Hudúne fusár Rohingya ki, Arkan ki, Borma ki, Myanmar ki, ínor uddá forók no siner hudúne. Kettó añára nizor fuainnoré no cíkai de yíanolla. Añára húde forai giyé goi añára ki. Zar zindigir mazé te mocgúl, zar zindigir mazé ze ziyán gorá forer yían gorér, zowal gutar, yían larer, uán larer. Kúci goró, no goittó hoitó noó, goró, azzo furai goró, walakin nizor uggúa dóre sinna asé de yían no foraiyó. Aijja añára nize sinna forai giyé goi de yíanolla duniyai añáráre forai giyé de. Aijja añáráttu zodi añárar sinna rakí faittám buliyóre, añárar zator de, asolor de nosol ín sintám buliyóre, duniyaré añára ín hoitám buliyóre, aijja ettór dilla ín noóito añárar fati. Zeén niki bout decór mazé maincé bout decólla mater, índilla añárálla yó matitó. Aijja añára nizella no matir de yíanolla añárálla hoikká no mater. Zindigi bóle yían uggúa monot rakíba de, zindigir mazé insáf hoó de yían mana nuaiyé, yíanolla bout dilla kucíc gorá foré. Kucícor agettú insáf yíanor sinna raká foré. Añára ki magidde, añára ki saidde, ki tuaidde, ín beggún buzá foré.